Sugeng sonten cuy. Balik lagi di channel DND Project. Di sini kami akan vlog acara second anniversary Kudus Vapor Squad. Seperti apa acaranya, dan kita akan prank dengan liquid yang dingin. Saksikan, semoga kalian terhibur. Oke cuy, kita langsung mulai aja pranknya ya cuy. Ini ada Mas Saiful dari KPS, teman saya akan mencoba liquid dingin. Langsung saja Mas, coba. Langsung. Ya mas. Gimana rasanya sampai ke otak gimana? Cek main bacal deh. Kita kok piye lho rasanya. Nangis aku udah sedih aku. Aku udah sedih aku. Terus kagum aku. Sedih. Aduh sakit. Mati dengan itu. Mati. Hati saya ketek ke otak ya. Nyampe ke ini. Kayak itu pokoknya. Itulah. Itu. Ini hele mas apa? Halus ya. Tapi Mas XL. Kayak apa? Salting. Salting. Salting dingin ya. Tapi enak, rekomen. Go prank. Oke, siap. Makasih. Kita lanjut lagi. Oke, ini peserta kedua, teman. Kita coba. Mas, monggo. Ya, coba ya. Namanya Mas Adit. Nah, ternyata masih batuk. Coba satu kali lagi lah. Lah, bisa deh lah. Oh. Waduh ini keri. Kegiatan nyiksa diri ya, Mas. Kegiatan nyiksa diri. Rasanya ini ngutek nggih. Ati sih nggih. Pertamanya sih halus mas. Pertamanya halus ya. Tapi pas akhir-akhirnya di atas ini sampai telinga mas. Oh sampai telinga. Berat banget asli. Oh iya. Oke. Terima kasih. Kita lanjut lagi cari yang lain. Ini korban selanjutnya. Mas Diki. Kancaku dhewe. Misal Mas. Kanca COC. Long. Iso. Kedua, 3 kali pokoknya. Dibatek kok wakal deh ya sen. Ben raisen. Cek rawat wah seru ini, tapi gigi. Sip, jos. Sagar. Sip. Oke cuy, ini korban kita yang keempat. Liquidnya Siska kubur. Siska kubur. Berarti habis nikah langsung ngesus. Siska.
Ini namanya Mas Pilot. Pilot. Langsung kita coba dia, kita siksa. Monggo Mas Pilot. No. Benar, yang kedua. Yang kedua. 3 kali pokoknya. Serius 3 kali? 3 kali. Udah kuat. Aku gak kuat tadi itu. Piye rasane piye? Rasanya yo atis. Rasane watis. Tekan di atise. Atisnya kayak gendaan tuh. Kayak gendaan watis. Oke, kita lanjut lagi. Yang terakhir ya. Namanya siapa, Mas? Ahmad Rafif. Ahmad Rafif. Ya. Umur 17. 17. Ya. Oke. Ini November 18. November ini 18. Ya. Oke, siap. Bismillah. Boys. Boys. Wong tua do kalah iki, sumpah. Biasa, Mas. Biasa rasanya. Biasa. Artisnya biasa. Ya, kayak fak. FAQ. Iya. Oh, mangki-mangki. Kok receh yo. Wedian santuy. Sapa sing ngecek cacilik ora ono saiki. Cacilik wis jos saiki pokoke. Jos. Kuatuk aku padahal coy. Kalah Buden. Kalah aku sumpah. Siap, makasih yo. Siap. Kamu sukses. Tik. Kameramennya bajal iki. Sampai. Sumpah ra tegel. Kayak ape mati. Wait.